Hwnkhe ang haino hai teisa khorjak kha. Tini hwnkhe ang eko program o thana nai tongo. Ani vlog to daily daily no sal phaikha hwnkhe program, program ni mamang nuknai norok. Tamo hwnkhe ang nok rogo tongnani aswk time se kwrwi. Hwnkhe nok rogo tongkhe bo ang aswk video rok khaijakya. Program o thana hinwi okhorjak kha hwnkhe simi se video khaijago. Hwnkhe anytime mane 2-3 din nogo bo thaka hwnkhe se tei waisa program o thango. Gari naisingwi tongo tabuk haino achugwi tong tongkha. Gari bo phaiya satung tungmani himwi maya. Ang ani khorang rok onek change wngwi tongo, tamo hwnkhe ang je 16 tarik ni simi wngkha kongrai manini khorang juda wngmani. Tini prai tini koi tarik wngkha? 29 da 28, ang bo se manya pogwi thangkha, nai ma sasinai. Tini 29 tarik wngkha, je 16 tarik ni simi tini 29 tarik wngkha, tak phano hamya kho ang. Hwnkhe ang lumui si tongo, lumui tongo tei phano kok rwjak ba borokno ma thangsinai. Hwnkhe gari bo phaiya thaisingo hwnkhe jephuru ang tiyar wngbaiya, mane ready rok wngbaiya phuru khe aswk ang gari haio, aswk ang gari haio. Ani mano gari bwthak ridi hinma se gari bwthak riya. Phaio, phaio hwnwi hintiro, ta khe first phaiya. Ta khe ang ah jaga achugwi ma tongkha, yang time bo short wngwi tongo. Duita ni train romwi na nango ang Ambassa thangwi. Ambassa bai se chwng onek chaljak, hwnkhe amoni bagwi gari rok tak ma maya wngwi tongkha, tamjani wngwi tongkha, phailiya. Hwnkhe jesa sak logi rwi nai tongdi. Norok bai gari manbaima pore rogo buphuru jani phunukjakno saimaya kho. Tai hwnkhe ani phone bo charge kwrwi. Wngkho tini phungo ani dara song oro mobile ri phaiwi se. Wngkho phungo ri phaiwi tabuk phone nakha ta. Hwnkhe nokni okhor phuru simi rok video khai manliya ang. Hwnkhe chini yango miya watwi haimani bagwi current kwrwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe full charge to wngliya, mota moti wngkha, haiphano norokno phunuk dorop le wngkha, video khai phunuk dorop ta. Hwnkhe logi rwi nai tongdi. Bye bye. Tabuk phano gari maya kho pura 1.5 ghonta kakha, tak phano gari maya kho. Ah jaga o thaisingo tongma jagani onyo jaga phaijak kha tak khe himwi. Kosa kosa khe se himwi ma tong sio ang. Satung tungmani pura otirikto tungsugo satung, tak phano gari maya. Ang pura kamno muchungkha, tini train se swlamno se swlamliya, saichung manliya, pura late wngwi tongo tabuk ang. Hwnkhe chini nok saka phaising gari thangma bo, first se phailangna siliya, first phailangna siliya, biyango tong tongkha. Kam nangma swmai khe gari khe phaiya, jolimani ang gari driver rokno, gari driver rok rang khajakna, bagwino borok tais riya. Hwnkhe ang o satungni bagwi bokhorok bo saui tongkha. Emni se ani sori kamya de ba, hwnkhe sori kamya twi se ang ma phaio, hwnkhe ani ma ano mana khaisukho, aboni bagwi se wngkhana. Buma rok mana khaikha hwnkhe nango hwnma kok le thik thik no. Hwnkhe tabuk ang bo somoi jani gari mano saimanliya. Gari manmani pore ang bazar o sokoi se norok bai malai sinai tei waisa. Hwnkhe aswk time maya bwla ang video khaina bo, hwnkhe o satung rogo bo aswk mobile rok naiya kheno video khai maya aswk satung tungmani, hwnkhe bazar o sokoi ya kheno se norokno phunukjak sinai. Bo koita o jani bazar sokoi no tini saimaliya ang train se swlam se swlamya. Chini Santi Bazar thangwi se Ambassa sanani pura 1 ghonta nango. Santi Bazar bai Ambassa sokoinani gari bai hwnkhe. Hwnkhe naidi ta, time 2ta baje naijak already, 1ta baje nai tongkha. Hwnkhe saimaliya tini tamjani no. Hwnkhe gari manwi bus sogwi phuru nono phunukjak sinai. Hwnkhe sabjani bagwi bye bye. Hwnkhe tabuk le ang gari mansinai, gari phaima nukha, eko norokno phaimani phunuknai do naithokni. Hwnkhe tabuk se bwkha kisa swrang si wani eko gari phaikha. Hwnkhe tabuk thasinai bazar thangwi norok malai sinai, bye bye. Santi Bazar o sopaima logo logi no Ambassa thangmani gari mankha. Abo Ambassa thangwi tongo. Hwnkhe Ambassa station thangwi se norokno phunukjak sinai naithokni. Ambassa sokpaikha ang finally. Hwnkhe pha phaikha, mama aswk phaikha. Lengmani jan kwrwikha, hwnkhe o chwrai rok eko. Ang bo sokpaio, train bo phaina naio, hwnkhe bahai khe bo tei milikha no hwnmano sana thangkhe ang bo se emergency khe sokpaikha na. Norok bo saiman tong nang, norokno sa saui tongo. Ang gari o pura kubai kubai wngsukha, bokhorok mihim sukha, tabuk ang khorang tei se sokya wngsio. Phaikha, abo eko sokphaikha no hinmano, Telemura thangwi se norok phunukjak sinai, ang pura onek kubai kubai wng tongo, kosto wng tongo, a chwraini khe hara mani hara di namtwi mamang. Train phaikha, train o kwchakha, ang pura lengmani himwi himwi se maya wngwi tongkha. Kisa lengmani bwsai bo tong maya, kunu bo wngnai tongkha, tamo khe mwsanani tini ang onek sori kosto wngsugwi tongkha. Bithi ma chasinai pura kosto wngsukha, nok nokhor phuru aswk kosto se wngya, tabuk se wngsio. Mayo selek kwrwikha. Station o sokphaikha. Hwnkhe tabuk gari kaui thangkha. Ang pura kosto wngsukha. Kwchajak. Ang khe driver. Amorok khe wngkujak. Passenger. Yang o je jaga tamo sanai program wngmani jaga no sokphaikha hinmano sana thangkhe nogo eko ani dolni bini yong songni aro khichoni kwlang thangkha chwngno, bo hinkhe kisa busy tongo hinwi thangkha. Chwng tabuk sobai drop twi rok nung paikha ta aswk yakarnai. Pura mar khe lengsukha, tamo hwnkhe ang Mononi sokphaikha Ambassa station o, 12ta o sokphaikha do, hwnkhe dolrok naisingkha saichung hwnkhe olo sokphai borok chapri bapri khaiwi. Ang le gari naisingma se 1.5 ghonta. O saka tamo sanai gari kwchangmani se tei hai luma bari hai se atka atka luma bari o atka atka kok komi o amtwi se wng tong sio ang. Ani khorang rok bo tei se atka atka sokya wngwi thango. Hwnkhe norok bai buphuru jani malaijakno saimaya kho, kaham khe norokno video khe phunugwi maya wngwi tongkha ang. Hwnkhe ani sori kosto wngmani bagwi hwnkhe tai buphuru jani malaino saimaya kho. Good morning jotono no. Tamo hinkhe miya o ang norokno video khai phunugwi maliya aswk. Tamoni hinkhe chini program wngliya miya o. Kisa problem wngmani bagwi program wngliya miya o hinkhe tini se wngsinai po amtwi hinwi sao. Hinkhe ba tamo hinkhe ani dol masa hayu do hinkhe bo bai mani khe bo bai ang sinimani onek balukha. Hinkhe bo bai ang sinimani 3 year rok wngkha, hinkhe tok phano malaijak kho, tini first day malaio. Norokno phunugwi maliya ang bo bai malaima rok, tamoni hinkhe ang lasio bini sakang rogo video khainani. Hinkhe ba video rok khaijakliya, hinkhe phunugwi maliya norokno. Tabukno thango bo, yang Telemura haising thango hinkhe khe. Hinkhe ang khe kisa malaiya khe kok rok sawaya khe tak teisa hai khe ta. Miya chwng program wngliya hwnkhe ba, hwnkhe dolongni aro ma tongkha, tini se wngsinai po amtwi hinwi sao. Miya o aswk time rok bo maliya norokno video khai phunuknani aswk tamo sanai. Ang onek atka atka luma bariwi yakarnai tongo, hwnkhe khe ang aswk time bo maya. Hwnkhe ang bai khe nakar sano, kaham khe norokno miya tamung tamung yarok ang sai se maliya hwnkhe ba. Hwnkhe ani khorang to norok onek no khanaui no tongkha na bomtwi halo tong. Hwnkhe program to tini wngnai phu tamungno saimaya. Hwnkhe tamo sanai. Tamo sanai khe kok se maya hai wng thangkha ang. Tai hwnkhe khorang sokyani bagwi kok maya hai wng tongo. Ani vlog aswk jora no pairi sinai. Next vlog naina bagwi ready tongbaidi, next vlog o to tamo norok tabuk je kok samani khanaui no saimanwi tongkha na. Hwnkhe nai tongdi tamungno. Hwnkhe ani vlog aswk jora no paisinai, norokni support nango, subscribe rok khaidi, share rok khaidi, like rok ridi, comment rok khaidi, bebak nango ang. Hwnkhe aswk jora tini ani vlog mwthakjak sinai, bye bye.